Aallartoorpugut. Summut. Aallartoorpugut. Summut. Danmarkimmal Tysklandimmal. Kælde family. Ullukassit. Ullalvin. Naammaqa. Tässä nyt kannattaa mukaan. Annattarpunun kielifamilla ajattelussa mikä asatto. On mahkimilla ajattelun Tysklannin mikä sota. Tysklannin kielifamilla kapisimaattisan näissä. Osa annattaan. Unga kujussin. Ja katsemme unga. Inga sauissengilksiin koinatta. Kun suljettaa joutu skipon sanassatta. Skippen työtimyngit soksen kange uassa. Fenta. En ole työssön suljettaa jakassa. Assattaa ja... Hei! Lars. Takorloorsinnaagukku. 3, 2, 1. Sora! Sulla katsim skateboard nu en ikke mikk. Zombisassa on, niin? Tämä on se kyllä sora. Sinne affilialla tällä. Mä sykkelin tilassa, sykkelin tarnikuumi. Illa. Vad är det? Dua. Ei ungilet. Appi. Han är näila assarami. Sumukarsuni. Tyskland. Syssunimaa. Sumimmaa pystys ujasliutisjoiti. Visionni. Tai visionni sumippa. Aventassinne. No narisetin. Sysappe. Panuittaamin. Ano? Ano? Hulkitaamatta. Ai, no. Sylo kappaa miljoonni. Mä koin naimiin. Superman, Batman, kun ikä oli johtunut. Tupiki sappaa, tu sattaa, kun se on peningo aissakkappen. Tää aparaatissa on kiempaa, vähän annappu pissu.
soonam uunga kinaassagalavam soorla alla ataata kuiuparsisinnaanginnam what no os maqam taama toqarsimassu suuguutsinnaliinnaasoriссuu uam unna kisimeeqatigilluu paningaam kisimeeqatigisarpaa uam sapingilaa tumat sapingilaa nunni saariortaguila Pi. sunana Sudo. sorkina Baji. Batman. Familikimmistaarsuuniku isiginnaatigali igaruyortu. Annaasanin isiginnaa. Mungaanoqaluttuga. Annaasanin isiginnaaruyor. YouTube-peruyor. YouTube-pernikkaalaarnerlugu. Nalaarlut sikkileqatigimagalua sorpiumagallaan. Qallaneriarut sikkilerusuppi. Ha? Naammi soona. Sikkilitarnikuugami. Ataqqigut pitsikkami. Oyanaruyoriussu. Pileriitigalu pingooruspallaanginnami. Makam ilkkarlualaarallu man pingoorillattaalarpa. Blokkisiuliin eqqaanikuusaa 24 hours overnight challenge. This allaan sumipiner unnuilluni taanna qanittuppinaviingila qanittukkuunaviingila ma luatti utsorissu taamaalluni maassinnaatukkuteri allaanni tas nunnerunartittoriussuaram pileriisorissuaram tas allaan takkutillarumarpa ila Yes. Sullumik bloggertimaan killerarpoq sivisuallaangikkaluarpoq. Kinni bloggiuq arlaan sammisassani sumillunni siunnersuuteqaat. Soor realistiskuulaartum soor susinnaunga. Nuinnersumisiinnaarluunuinnerso kisian angunissaa'erningiittu. Sumisarsinikuulaarpunga erninngitsuarso soor misigisarnikuusagut ma kaluinnikujuit qoluttuarilaarlu maatulliani maqalum arlaanni filmiliarisaarmorpaa amma qanu vloggiliortarne taan qangalil filmiliarani aatsmi sananiaruarpaa Kukumapput. Huanisinnaassi. Tullintagus. Bye. Kommer subscribers som like us soon. Do.